Malawi Brief. Amalawi ambiri ayikirapo ndemanga pa zina zomwe analankhula achisale amene ali wachiwiri kwa nduna ya zachitetezo m'dziko muno pamene anayendera maofesi a immigration ku Lilongwe lero. Pa zimene zachitika chakumasanaku kuti wachiwiri kwa nduna yoona zachitetezo cha mdziko Norman Chisale anathamangira ku office za immigration kuja kumene timapita kukatenga zikalata ziphaso zolowera ndi kutulukira maiko makamaka pa dziko lonse lapansi passport. Iwo kumeneku anatsinidwa khutu nanena kuti mukakhala chetetu zinthu zikuonongeka kumeneku ku immigration. Kumeneku munthu kuti akuthandize nkhani ya passport akuti akumafuna kapamwamba mtengo uli apo waboma koma kapamwambaso kuti wina ayike nthumba kumeneku. Ndiye tsopano zimenezi zinapangitsa achisale Norman Chisale ndi wachiwiri kwa nduna yoona zachitetezo mdziko muno amenewa anapita kumeneku ndi kukafufuza ndi akuti aona kuti zinthu sizili bwino kumeneko ndi apempha kuti aliyense mdziko muno amene adadyedwapo ndalama tisabise chichewa kulankhula adadyedwapo ndalama chifatika mangotchula kuti kudachitika za chinyengo amene adadyedwapo ndalama kuyambira mawa akhoza kupita ku Capitol Hill kumeneko akafotokoze umboni ngati ali nawo ogwirika ndipo maofesala amene akugwira kumeneko kuti ngati apezeke kuti anachita ndithu za chinyengo polandira ndalama ya munthu yapamwamba kuti passport mtengo ndi koma kuti zichitike msanga tapanga akaka akuti amene achita mothana nawo makamaka akumana ndi malamulo. Timafuna timve kuti kodi inu yomaganizo anu mprogramu ino ngotani pamene ndithu wina aliyense amakamba nkhani za kufunika kwa passport kodi achisale atenga right way yothanirana ndi chinyengo chimene chikuchitika ku immigration kuti anthu amene ali ndi umboni oti iyi abwana akuti kapena nyamata wakuti umene kwamagwira ntchito adanifunsako kanga chepe ndampatsa ndipo dzina lake ndilakuti apitedi anthu amene wa ku Capitol Hill kafotokoza ikhala njira yabwino imeneyo yothanirana ndi ziphuphu ndi katangale komanso mchitidwe umene ku immigration kapena mwalangiza zotani achisale pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Lafo draw tikaterenso mkati mprogram ndikuti ayamba nambala ili pakonapo yopangira zimenezo nambalanso yoyimbira foni ku chidzulo program ndiyo koma imene yamba ndi *4342 *25 hash imene ikupasani 50,000 madzulo ano mukalowa mukutakata Lafo draw ndi ndalama yokwana 400 kwacha ku Airtel Money ngakhale kumpamba. Timve maganizo anzika tsopano kuti kodi akuti bwanji pa zimene achisala akuchita pofuna kuthana ndi vuto limene lili ku immigration. Maswera bwanji madzulo ano? Ndaswera ino maswera bwanji bwana? Ine ndaswera ndimatiti kudziweni madzulo ano dzina lanu komanso kuti achisalewa atenga njira yolondola athanadi ndi vuto likapena muganizira kuti mungalangize zotani achisale. I think ndikuonera program umene anapitira achisale ku immigration kuja zimene zinaonera ndithu koma ndimapeza vuto I think ndi boma vuto loyambirira ndi boma. Okay. Ndimafunda pereke chitsazo nena kuti mukadzaona kuti mafamasi achuluka ku dziko dziwani kuti kuchipatala kulibe mankhwala. Okay. Zimene zopangitsa zoti anthu akapita kuchipatala zauza zoti mankhwala kulibe pitani ku famasi mukagule. Okay. Kutakhala kuti kuchipatala kuli mankhwala ndekuti famasi singakhaleko. Munthu akadwala azipita kuchipatala atenga mankhwala azipita ku nyumba kwawo. Okay. So vuto limene likuchitika ku immigration kunena kuti anthu akulephera kuti apeze passport. Okay. So kulephera anthu kuti apeze passport ndi kumene kwapangitsa zoti ku immigration kuja kukhale chinyengo. Okay. Chifukwa munthu wina ake akufuna mwina azipita kunja kaya akudwala amuza zoti apite kunja. So passport akulephera kuti ayipeze. Ndi wina wake akumuza zonena kuti inuyo kuti passport muipeze mwachangu panganiza kuti zakuti. So ndibona ngati kuti boma chayamba kuchita lipange zonena kuti mapassport aja ayambe kupezeka munthu akapita ku immigration kuja ayapeze passport pa nthawi yake. Okay. Nakapanga apply lero mawa kapena nkuja passport ituluke. Okay. So ikatuluka zimene zipangitsa zonena kuti maofesa aja alephere kuti apange chinyengo. Chifukwa ungapanga chinyengo munthu udzaza kuti passport ituluka mawa. Okay.
so zimene zipangitsa chinyengo kumene kuja nkunena kuti anthu akulephera kuti alandire passport pa nthawi yake. Okay. Zimene zija zimene zapangitsa zoti chinyengo chikule ku immigration kuja. So chimene angapanga choyambirira nkupanga zonena kuti mapassport ati anthu akapita ukapanga apply azipatsidwa pa nthawi yake. Okay. Kumene kuja kuli chinyengo sikokhapo kuti mupite ku traffic mabwana kuli zinthu zoopsa. Okay. Kuti munthu utenge license yenyewe sizophweka. Okay. So chimene chikuvuta kumene kuja nkunena kuti anthu akulephera kupeza thandizo pa nthawi yake. Choyambirira chimene akuyenera akuwuze kuti anthu azipeza thandizo pa nthawi yake. Chabwino. Akapeza thandizo pa nthawi yake ndikukhupira kuti ena sangambe nkhani ya chinyengo. Chifukwa nkhani ya chinyengo iyi kumabwera ifo chonena kuti munthu akumayendera mwina chaka tanthundu kapena miyezi ambiri kuti apeze passport. Okay. Zimene wina wakatangobwera ofesa wina wake kuti ndikuthandizane pa masiku 4 kuti ndikupatseni passport. Anthu aja avomera ifo kuti kumene kuja agona kwa masiku ambiri miyezi ambiri kuti apeze thandizo la passport. I see. So zimene amba chisalizija zofunika kuti athane ndi vuto kuti anthu asiyeka tangale. Koma chachiwiri chimene akadachita nkunena kuti kumene kuja ku passport anthu akapita azikayipeza passport pa nthawi yake. Mapassport akambopezeka pa nthawi yake chinyengo chidzachepa. Chifukwa chonena kuti munthu akapita lero mawa nkuja passport wapatsidwa. Chimene akuzochita chinyengo chikhala chake. Palibe. Koma chifukwa kuti mapassport wakuvuta kuti munthu ayipeze chifukwa chake kumene kuja chinyengo chavuta. Tiyamikire kupereka that insight kuti ayi achisale kwakukulu mwachita koma tayesetsani ndi boma kuti kumene kuzikhala ma passport akakhala mbwe kumene palibe angakhale munthu wina akuganiza kuti ayitenge pa window. Ndikumbuseni dzina lija Madzulo. Ine ndine Kondwani Banda ndikuimbira chokera kuno kumsusu. Tathokoza bwana Banda mukhale ndi usiku wopambana. Tathokoza koma chisalewa yamba ntchito yabwino imene anthu ena achite mantha. Okay. Ndithudi mtsogoleri. Tathokoza bwana Banda, have a blessed night. Thank you very much. Well, tikupitira kumva maganizo a mzika mbali nayi apa pali mwayi wa 50,000 musauphonye mungochita dial star 4342 star 25 hash ikutsogolerani kuti mukatenge 50,000 madzulo mwano tulusa amene awine mphoto imene ya 50,000 ndimafuna timve kuti pa line pali amaswera bwanji. Ndaswera kuno kaino. Ndaswera amaseko muli ndi 1 minute malingana ndi kuti anthu ambiri ndithu afuna rekapo maganizo nkhani ya passport. Achisale akutero kuti tabwerani kuno ku Capitol Hill mudzambe kumaulula ma officers amene anachita chinyengo kumeneku ku immigration. Tofuna tukupatseni mwayi kuti zimene iwowa achisale akuganiza kuti ati kumene kwati ndiye kuthetsa mchitidwe kumeneku ku immigration wa chinyengo akulondola kapena muli nchoti mwalangize mu 1 minute. Okay, zikoma kwambiri. Dziko la kuthu lino limafunikira kuthekera kotheratu. Okay. Kuti mwina mchitidwe ozimbayitsa zinthu za anthu kapena katundu wa boma utatha. Ndokhulupirira kuti pasi pa ulamuliro wa profesa mmene timaonera kuyambira 2014 kufika 2020 simene lero tiwaonera. Amatero kuti ndakulapa nkulingotenda naye. Ndipo zimene zochitika ndi nduna izizi kuona kuti ndizolondola. Chifukwa Malawi muno pena palipose kaya ngakhale ku kampani ngakhale mu office apo ma mulamuliro wapitawo samalabadira zolira za wanthu. Ndipo sizima wakhudza kuti wanthu akudandaula bwanji. Okay. Mwachitsanzo kukwera kwa katundu kwa mtengo wa tsiku ndi tsiku tinasiye kuti mawana kumapita nawo upita ku mashopu kuti kagule chakuti. Okay. Amakabwerera ndi ndalama imene umadziwa kuti chinthucho chili pa mtengo wakuti. Okay. Akamubweza umakhala ngati wetsa pano oyipa kunkalipira mwana. Ndiye achisale pamene apita ku maofesi amene wa immigration pachakudala akaluma kumeneko. Okay. Ndipo dziko la Malawi lidakhala likudandaula nkhani ya kumene kuja ku maofesi amene aja. Okay. Pasi popo muliro wa president achakwera. Ndipo sizima wakhudza mpang'onong'ono pomwe. Okay. Ndiye lero ayika achisale wachiwiri wachitetezo mdziko muno.
udindo wawo kuonetsetsa china chilichonse kuti kodi m'Malawi muno chikuyenda bwino. Okay. Ineyo achisale ndalangize kuti nkutheka anthu amene amafuna mapasipoti ena asatengelepo somwayi ofuna kuzunzitsa anthu ena. Okay. Chifukwa nkutheka kungoloza amaseko popeza ali kumeneko adanditengera ndalama popanda umboni. Si bwino chifukwa achisale achaneneratu kuti ngati udapereka ndalama akutero kachizungu kake kuti ekestar. Akutero ngati uli ndi umboni kapena kuti evidence undipeze mawa ku Capitol Hill. Koma ngati iwe yodatenga ndalama nkupereka popanda umboni dziwa kuti nawenso umangidwa. Chifukwa munthu uja unamizira kumene iwe udapereka dinzona kwa awiriwo. Koma ngati ulibe umboni ukumunamizira amene uja kutembenukira nkukudulira sosemani. Ndio kampo vutika mwamori ye uja akavutike. Okay. Then naona ngati kuti mwachidule kuti mmene achitira achisale dziko lonse lino litengelepo phunziro. Chifukwa pali wena anthu amene pano pasali pa ntchito akufuna ntchito akulamulidwa kuti apereke ndalama kuti awalembe. Okay. Zimene zijazo atidziwa kuti amene akuyankhula zimenezo kutsogolo kwake adzakhala m'mavuto. Alright. Chifukwa ndakhala ngati ine kuti afuna ndichotsa ntchitoyo kuli kuti ndapereka komwena 300,000 imene ijatuidziwa ija. Imene ijayo ndzafuna kuti andibwezere iye adandilandayo. Ndiye tingotero nena kuti pali njira ziwiri. Akakuuza kuti ndifuna ndalama uli ndi khomoloka dandaula kuti ine ndimafuna zakuti ndi akundichaja ndalama ina yapamwamba. Passport mtengo wake tiudziwa kodi ndalama zingati kodi 50,000 yomwe ija adaichotsa ku 90,000 kubera pa 50. Wapereka 50 ndiye kwenako akukuza kuti pereka ina 200,000 yapamwamba. Mawu amene ajoti pereka 200,000 yapamwamba khomoloka so lotsakula loti wakhoza kadandaula. Okay. Ndiye ababa mujandanenera kuti amene tikufuna passport tisatengelepo mwayi chifukwa choti awo eneyo mmadana nawo kapena timakhala kumodzi koma sitigwirizana. Ndiye ndiwasemere nyawu kuti akhale ngati ineyo ndapatsa ndalama umboni ukakusowa kumene kucha. Chabwino. Ndiye nditayendako ofesi ina ya boma ndi ululelero tsapano. 1 minute yanu yata. Koma ndingunena mawuya wawo. Okay. Ndayenda ku ofesi ina adalemba kuti ndakadziwa sinkadabwera kuno. Ndithekele pamenepo ziwoma. Usiku wopambana amaseko. Ziwoma kwambiri. Kupereka kumva maganizo anzika pa ena kuti tatuonetsani kuti anati bwanji tikuonetsani posachedwa pamakina apo tikayankha foni tikuonetsani zimene ananena achisale kuti nanunso mwina mukhoza kungomva mwina munachokapo munasunthaso mukudziwa bwinobwino anayankhula chani nanga si umboni wa pamunda timapita pomwepo ndi pompano tikayankha foni tipitanso kuti tingomva pang'ono ndi clip yayifupi kwambiri imene achisale alankhula. Timveka maganizo ena pa mwaswera bwanji. Taswera ine mwaswera bwanji bwana Magawo. Ine ndaswera kodi itafika kuti madzulo ano. Paboma ati bwanji. Ndilande. Paboma. Pachati matero kuja ngakhale ndege tikhoza kukonza kundilande. Tapereka ni maganizo ano kuti zimene alankhula achisale. Mwina munazitsatira inu kapena ndoti mudikiraso tike clip. Ayi, ndithu ndinatsatira chichonse. Zimene akunena zija zithandiza? Ya, zimene zazo zothandiza koma kwambiri futhi zithandiza kwambiri ayi. Taperekani njira ina. Sizithandize fa chani ndipo achite chani achisale kuti maganizo awo afikire kuti athandiza pa zimene wakufuna. Okay, achisale tu maganizo amene nawo maganizo abwino kwambiri 100%. Okay. Koma no chimene ndikuona ntiona kuti ngati boma mapassport amene timaprinta pa tsiku ndochepa kwambiri. Okay. Ndiyo mujakhala 500 pano kandi 800 sama kwa 1,000 pa tsiku. Okay. Now anthu amene amadula mapassport pa tsiku paja ndi anthu ochuluka kwambiri. Okay. Now kuti munthu wapeza ganyu pina pake akuuza kuti ukamatha mwezi wa mawa February ukhale uli kuno. Okay.
kuti iwe usauze ganyicha ukhoza upanga bwanji pamene popo. Now kupita kumene kuchako kupeza kuti kuli chipwirikiti chambirimbiri ndi in fact ine unali komweko. Munali ku immigration. Inali ku immigration. Okay. Nimapelekeza brother wina wake amene amakadula passport. Okay. Koma even kuti udule passport iyo kumachita kuona kuti ntchito ilipo. Okay. Yeah, so ine chimene ngapemphe ndiona kuti bwana Chisale maganizo amene wawa ndi abwino kwambiri ndipo akuyenera achitike ndithu amene ali madandawo apite akapeleke ku capital huko kuti nchitidwe uthe komano kuti ute chitidwewo akuyenera kuti pasiku tipulita mapasipoti ochuluka ati tidapulita mapasipoti 10,000 pasiku kugeza kuti congestion imene ikuzokhala pamene singakhalepo. Ndi chisanzo chimene ndinacho ineyo ine passport yanga ndinadula 2023 February naitenga December 2023 almost chaka chonse ndikupita kumene kuja kumifoti muna ndimakanika kupereka ndalamayo ndipo anthu amandiuza kuti tikoza kupasa namba la anthu ena kusakuthandiza zikoza kuti koma ine nangoti no pakana ina katuluka December ndi mukoza kuona kuti kudula February katuluka December chipongwe imechi chabwino ndithu nde maganizo amene wawa ni maganizo abwino koma chachikulu tizipanga mapasipoti ochuluka pa tsiku kuti congestion pasakhale kukokana chifukwa mapasipoti atakhala kupanga pa tsiku 10,000 ndikuti palibe amene akuzofuna kuti apeze chinyengo koma chinyengo chimabwera chifukwa kuti munthu wakhala for example wakhala tsiku lonse lero usadule pasipoti zikuvuta mawaso wadula pasipoti ija kukhala pakana miyezi 3 ndetirekeze kuti unapeza ganyi wachangu ku South Africa ubanga bwanji basi tu ulo watu kuchinyengo kuti uzipita nankhaluze ganyi wandama zandiko. Mwatero bwana Peter Kundilande. Vita kundilande kwa boma pene mthokoze umva maganizo ano kuti boma mukulirangiza madzulo ano kuti angokhala ndi mwayi ndi ndondomeko zopanga mapasipoti ambiri kuti mavuto amenewo athe. Thokoze kwambiri kuti nanunso munatenga mpata kutimbira foni madzulo ano. Kathokoze kwambiri. Abero ndithu ndikundilande bwana Peter amene wandithu pamene akusuntha matero kuti inenso ndikuyenera nditasuntha osati kuti ndikuchoka pano yayi koma ndingofuna ndikuonetseni zimene anayankhula Chisale atayendera office za immigration ku Lilongwe koma tikupanga zimenezo osayiwala pali mwayi 50,000 program inoyo ikangotha ndi kuti basi mwayi wathera pomwepo muzachitanso zimenezo mawa ndi kuti zimene mungachite pano ndikutenga foni yanu mbali ina imukuonera clip imene tikuonetseni ndithu koma muchite star pa foni yanu ngati muli ndi Airtel Money kapena Mpamba ndipo ku account kwanu ku Airtel Money kapena kumpamba kuli 400 kwacha ndi kuti imene ikupangitsani kuti mupikisane nawo mukanthawi komweka nkati mwa chidzulo muno kupikisana nawo kupeza 50,000 malawi kwacha pasitu kuchita kwake ndikosavuta star 4342 star 25 hash imati ndibwereze chifukwa sikuti ndalamayo ndiye kuti ikabwera kwa inu ine ndikhale munthu wa msanje kuti kodi ndikamadzuka mawa ndigwira pati kuli bwino inuyo mukhale mpogwira omuthandiza nzache sadziwika mawa star 4342 star hash star 25 hash ili pakonapo tingonena mwachidule ndiye kuti imeneyo muyigwiritsa ntchito inuyo ndikulowa pano pamene tikuyankhulana ndikumayankhulana nkhani zimene tikuyankhulanazi ukunso mukupangako kenakache mpikisano umenewu ndi kutakata Lafodro Paluntha Television. Kodi Chisale anayankhula zotani tipite pamakina kenako tibweranso chaposachedwa. Ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukazida ndawo zambiri. Ndikupatseni funso. Ndipo munene chilungamo. Alipo apa amene anapereka ndalama extra, ndalama ya pamwamba kuti passport yake amupangire mwachanga. Aliyense amene ali ndi chidandaulo chimenecho mawa
ali ndi chidandaulo chimenecho ali ndi evidence umboni okwanira kuti iye anaperekadi ndalamazo 8 o'clock mawa Capitol Hill mundipesi aliyense abwera ndi chidandaulo chakecho ndi umboni wakowo ndipo ukabwera ine ndikuthandiza ndipo ukanditchulira munthu amene unampasa ndalamayo pompo 5 minutes passport uchikatuli nayo kupita ndinabwera pano chifukwa nzanu wolimba mtima anabwera sichoncho anabwera nzanu wolimba mtima kuzadandaula kuti anapereka ndalama kwa ofesala mkatimo ndiyeno mwamwayi ofesala yonso ndampeza and ofesala yonso wavomera ndiye corruption yopasana ndalama mkatimo imeneyo ngati inkachitika 1960 pano yatha makope abwera alipo mapasipoti akupangirani ndikubwerezanso aliyense mukulimva uku aliyense amene wapereka ndalama ya boma ya passportiyo ndikudzapereka ndalama ina yophatikizira panopa ndili ndi ma officers 20 amene alandira ndalama kwa wanthu ende kuyambira mawa mwadziwa iyo ndamene ndamutani pakali pano azatha apolisi amutani amutenga wapita ku polisi wavomera suti wakana ya ikhalidwe lolakwika tikizanete aterotu kulankhula kwake achisale nakuti mawa mukhoza kuwapeza ndi umboni ku Capitol Hill. Zimenezi ndizothandiza mukakhala phe nguzimvetsera kati nzosathandiza agwire pati achite bwanji nkhani za ku immigration mukamakhala phe mukamaona mabwereza kunena kuti komabe mwayi ndi mwayi wamwayi ndi wamwayi bwanji tikupatseni mwayi inu madzulo ano program ino isanathe *4 3 42 *25# namba ili pakona inacho iyo ailemba kuti kutapa kutakata la fodro imene yoyo musamango kuti mukuonera TV basi no nkungoimba foni iso basi mwathana nayo nkhaniyo mukaimba foni yeserani kulowa mu mpikisano umenewu ndi 400 kwacha ili mu foni mwanumo kandi kumpamba kandi ku Airtel pompano tachita ndi zimenezo ncholenga choti mupeze 50,000 owina timuimbira chakumapiro kwa program imwe ino zimenezo nchifukwa chake anzathu akuchita zimenezi mu system kumaona kuti awa akulowa ndetu una akulowa twambiri mwatsalira ndinuyo tachita ndi zimenezo nthawi yathu isanatitere inonso isanakuthereni mawa nkufika mwina ndipo yambira pena pache mama wangu mauza anansi kuti abale kwabweratu kutakata promotion kutakata lafo dropa Lunta Television and kupeza ma 50,000 so chidzulo tupanga launch leroli tisitha kupanga zimenezi masiku amene akubwerawa bwanji tione kuti kodi anzathu amene ali kumaiko akunja akugogodera kwambiri tiyamveso kuti mwachidulane na bwanji mwasolo bwanji pa line apa bwana mwasolo bwanji makawa ayi ndasweratu dzina lanu komanso kumene mukutiimbira mwachidule 1 minute yanu mukuunika motani anena achisaleze nzothandiza zimenezi kuyamba ndine Maxwell wakumakwasa kucholuko zona koma ndikuspeka kuno ku South Africa Johannesburg choyamba ndithokoze bwana Chisale program ina yamba takhaliza yamba chonji pakana poti kuyamba sikuvuta kumalizisa okay koma ndikuona ngati no aziyamba chonji pakana kamaliza bwino bwino ndikuona ngati zikuzothandiza kwambiri chifukwa ine ndemwe ine sindipekesa chanthu ena ake koma ine ndemwe ndajedwapo ndapima kwambiri kuplan ndipo ndipempeso ngati Chisale umene akundimva kapena uthengawo wapeze kuti apiteso ku Blantyre office ya ku Blantyre akayendeso kumeneko kuli makhulu kwambiri kuopsa kuti no bwana Makasunga mtsesi anthu ena simwachosesa ntchito ku Blantyre kutokotu zimene zambika za menamba achisalesi
maina kwenda kumakhala poyera ndithu aliyense amene aloipa kukilimbibe mmene mujambupita anthu amene anapitira ntchito kukathandizana. Posachula dzina la munthu zidakutherani bwanji mblanta chidachitika nchani musachule dzina la munthu yani? Ya zina singachule ayi kumano ineyo nalipira passport ya 50,000. Ya ineyo ndi madam wanga ma passport akawiri. Kumano passport ya 50,000 ina yose ndipeleka 20,000 pamwamba pake. 200,000. Ngati kuposa somene kuposa yamobayo. Yolipira passport ya 200 pamwamba. 400. So that my passport awiri anatolera jani 500 komanso ndinaendera nkutopa. Pakati ndafika pongo nyamuka komabwera kuno kuti ma passport asale nawo komweko ma passport anapangidwa interani ndabwera kali kuno. Zimene zili zovuta kwambiri ndigwizane ndi anthu ndi anzanga nakamene anaimba kwayambira nawo tino chinyengo chikuchitika mune fanyana kuti ma passport akuvuta kutapezeke. Kuno sabene kuti ma passport akuvuta kuti avute kupezeka ma passport nchifukwa cha anthu ngati amene ma passport amakhala apangidwa koma anthu ajama kusunga pambali cholinga kuti iweyo uyendere nkutopa. Cholinga utani ukapereke. Ya nde nina zoni mu office ni bwana Gisale kumene muliko. Naenda ni office nayo yose. Maka ku Blantyre takafika kumene. Mabwereza ko ku Blantyre. Ndipo ndikubwereza ku Blantyre pande kumene makhala komanso kumene kuchitika zinyengo kutaza mapewera. Chabwino. Nditudi ndo program imene baba Gisale iyi mukandipusta ndikuona ngati program yabwino. Ndipo atayimaliza zoachitira ubwino ndipo sindikuzondeka nkhulumoti bwanji ya. Zikhoza kuthandizira ambiri fa ndalama makhala ngongola katapira. Angongola ndalama kuti munabweka 50,000 yakabweza 100,000. Kupassport yaso akauzi doti yambulese 200. Zimezi ngati kuno mundu bimphawi zosagwirizana ya. Chabwino. Tathokoza ku South Africa Johannesburg kuti nanunso ndinu one of the victims amene munadutsa mu chimenezi mwayankhula mpaka mapano kuchoka South Africa. Tufati kuthokozeni kwambiri kuperekera nanunso mbono wanu umene umafunikira mukapereke ku Capitol Hill koma mwangoti koma ndingonena pomwepa mukhale ndi usiku wopambana. Ndituli naina ukafekeza kumene kumano singafikire kuti tikutali koma nkazabwera ku Blantyre. Zachisabe kuti ayi nchitabu za kumani sapakolo kuzeza mbili zakaloza so kuti nani munthu amene bila ndalama nganduli. Ena totopemphera msabwere kayi kuno mzikukhala kongo kayi. Tathokoza bwana Maxwell. Akamaliza mwe kaendesa mwaende kuenera ku Blantyre ko amabasi akubaso kwa basi ndrama. Kuenera ku Blantyre mwachula. Ndituli achisala khala panchito kwambiri. Tathokoza kumva maganizo anu South Africa bwana Maxwell mukhale ndi usiku wopambana. Zikoma kupitira kumva maganizo anzika nthawi tunde kuthamanga nanga sinkatimu mukhalaso la 4 draw ndiye inu yomsatsalire tachitani ndi 2 star 4342 star 25 hash basi kutengerani kwa Airtel Money kwanu kapena kumpamba. Mochotsamo 400 kwacha mwika pini yanu nkhani yatha malowa madikira kuti ndikamasamuka pano kodi manja mwandani mmene tikhale tifotokoza kuti malowa 50,000 achitanso confirm pompano sikutiso ndi nkhani zoti nzakumaloto ayi izizi nzapompopompo. This is live and direct chidzulo program patsaninso mwayi kuti mukhoza kulowa nawo mukutakata la 4 draw 400 kwacha musayinyoze mawa ikhoza kupangitsana kuti muthamange pataone komanso thandiza ena ndi 50,000 amene mungalandire. Chabwino tipitirire kumva maganizo anzika pano mwasula bwanji? Tasula ba. Bambo anga ine ndaswera tafika kuti madzulo ano. Ya kuna miyango kubangwe. Tathokoza kuna miyango kubangwe. Timatero kuti tapereka ndikoni maganizo anu. Kuti mwanduza dzina lanu kuti? Musa. Bwana Musa kuna miyango. Achisalewa atithandiza zimene akuchitazi. Amene woto atayikapo effort ndithu akhoza kuthandiza zimene ambayo ndi campaign yabwino ndithu. Andi zothandiza kwambiri ndithu chabe kuti angatayamba choncho asafire pomwepo ya. Kuti tinene zona anthu amene wawa akupweteka anthu kwambiri.
ndipo akupweteka amphawi iwo anthu oti ali pa ntchito akugwira ntchito anthu oti amalandira pamwezi komanso akutenga ndalama zina za amphawi ndipo akutenga ndalama zochuluka kuposa ndalama zimene ikutenga boma chifukwa boma passport ndi 50,000 amatero koma anthu amene akumatenga 150 200 280 300 kwatengera anthu kuti kufuna passport yonse ndionera kuti ena akumayenda ulendo passport wopanda kuti munthu analipira kale kuisiya mbuyo iye kumapita pamene passport munthu alipira mukuona so zinthu zimene zoti zikwapweteka Malawi kwambiri ndipo sikuti ndi ku immigration kukhako ku police komweko amene akumanga nzawo nawonso amene wamanena kuti belo ya ku police ndi yaulere koma kuti muone ku police belo yaulere munthu suyipeza a police nso nawo ali ndi corruption timene zona ndithu kuti kafukufuku amene ndipo kulilongwe kwapitenso ku Blantyre apitenso ndithu ku Blantyre akapange cheki ku immigration ya ku Blantyre kumeko ndeni kumene kuli corruption yayikuluso kwambiri kuda anthu madana ndi anthu bwanji ku Blantyre anthu amene wakupweteka anthu kuti tinene zona Mr. Makawa chimozi chokhabwana Makawa chimene ndimati ndipemphe nawo pepani kuti mwina ndituluka mutu wa program sumene chabwino koma niwangoti ndipemphe mwina ku management ya luntha ndi inuyo zimene anayankhula Jessa Kambwira pa press briefing yawo koda Jessa Kambwira ndani Jessa Kambwira maya amene sizingatheke siku lina ake mutu akoka kuti abwere pamenepo tizayankhulane nawo siku lina mukwafuna kuli kotheka analankhula zotani mwina amasekanzi mukwafuna abwere pamenepo chifukwa akunena kuti Amalawi akuti akuafuna iwo Amalawi boma limene lilipo likulephera ndi Amalawi ake ati amene akuafuna iwo ache zimene apanga 5 years mbuyo mu zimene kulitengera ziko kupompho anzawo analisiya kuphediwe kulichosa kuphedi kukalikocheza kupompo ndi amene angafuna anthu amene aja kuti panopa akuti akuafuna anthu Amalawi abwerere iwaje silimanse onile ate Malawi akulira akuafuna iwaje kuti anthu abwerereso mboma 2030 boma lake Amalawi akati atuze kuti Amalawi akuafuna iwaje ndi ati takokeni iwaje sikulira abwere pamene tiyankhulane nawo Bwana Musa takumva mpempho lanu tiyesa njira yoti inuyo maganizo anu alemekezeke tathokoza kwambiri ku Blantyre zikomo kwambiri